Мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн боны агъоммӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг нӕ бӕстӕ знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ хъӕбатырӕй йӕ цард чи радта, уыцы ӕбӕрӕг хӕдтӕхӕджы стӕгдартӕ кадджын уавӕры баныгӕдтой Майрӕмададжы Суаргомы хъахъхъӕнджыты номыл музейы. Агурӕг къордтӕ егъау куыст кодтой дыууӕ азы дӕргъы. Ам хъӕды ссардтой хӕдтӕхӕг Ил-дыууӕйы хӕйттӕ. Уым разындысты хӕдтӕхӕджы стӕгдартӕ дӕр. Абон мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ бынат ссардта. Ам ма нӕм ис ныгӕд 13 хӕдтӕхӕджы чи рхаудта, уыдоны хъӕбатыртӕ ӕмӕ уыдоны фарсмӕ йӕ бынат ссардта. Уый, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй Уӕрӕсейы. Стӕй мах дӕр ӕй зонӕм, алы рӕтты кӕй фӕмард сты, уый. Чи дзы хӕсты быдыры баззади, чи, кӕй, чи дзы ныгӕд не рцыди. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ алы хӕстон дӕр йӕ бынат ссара ӕмӕ ныгӕд ӕрцӕуа, уӕдмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст нӕ фӕуыдзӕни. Мӕ уыцы акцийыл архайынц бирӕ сгарӕг къордтӕ, поисковиктӕ ӕмӕ мӕн уырны, кӕддӕр уыцы хабарӕн кӕрон кӕй ӕрцӕудзӕн мӕ Фыдыбӕстӕйы стыр хъайтартӕ се ппӕт дӕр сӕ бынат, сӕ дзӕнӕтмӕ кӕй бацӕудзысты ӕмӕ сӕ бынат кӕй ссардзысты, уый.